Je regarde les garçons qui te regardent. Et te regardant sans ton nœud pousser l'homme. Par-dessus le garçon. Au fond. Comme une dent de sagesse. Comme une peau neuve recouvre la peau arrachée, comme la dent permanente prend le pas sur la dent de lait. Don Quichotte, il voyait des moulins. Le second miracle, c'est que je réponde à ton miraculeux silence par ce vacarme de mots à peu près ordonnés. Et bordel, je peux dire qu'illico, je fais une fixation sur toi. Je dois être sacrément crevé par la veille. Et les gins, les whisky, et tous les coups. Crevé par la vie que je laisse derrière moi. Ne gardons d'elle que 2 ou 3 effets, 3 fois rien, pas le genre de multiplication qui te fait revenir en arrière. Ouais. Mais ce que j'ai tant de mal à te dire, c'est que j'ai peur de vomir si je te parle. À cause de l'habitude, à cause du manque d'habitude, à cause de l'avion, à cause de cette petite valise rouge qui fout le vertige parce que ma vie est dedans. Et tu l'as nettoyée. Tu tousses. Et je risque un torticolis avec l'heure de sommeil dans la gueule et tous les coups sifflés cette nuit. Je suis le roi du monde. Le caïd du quartier, Sougaré, Foreman et Hurricane. À cet instant, je me dis qu'il promet ce voyage. 7 heures d'avion et ma disparition, tout ça est mal barré. Mal barré. Je suis mal en point, pas la forme olympique. Mais si tu tournais la tête, juste pour me dire que tu me trouves sexy, et même si je te faisais penser à un boxeur américain avec tous ces coups que je prends, et même si seulement tu me demandais l'heure, parce que ta montre déconne ou qu'elle est réglée sur un autre pays, alors oui, définitivement, je croirais au miracle. Et j'oublierai la fatigue, et j'oublierai les coups, et que je lâche tout, tu dégages tes yeux. Ta frange est trop longue de quelques centimètres. Et chaque fois que tu la prends pour alibi, chaque fois qu'elle te sert à ne pas prêter attention aux garçons, aux hommes et aux loups, à chaque fois c'est systématique. Et je me demande d'où te vient cet autre don, et combien de dons tu as, parce qu'une fois dégagés tes yeux, et à chaque putain de fois, un avion décolle ou atterrit. Tu es une tour de contrôle. Oui, tu fais des avions de ligne, des maquettes de plastique, qui se posent et s'élèvent à ta guise. Tu tousses. Et quand tu dégages tes cheveux et qu'en même temps tu tousses, j'ai l'impression que les avions touchant le sol ou le quittant, j'ai l'impression que ces putains d'avions ont dératé. Non mais, quel genre de sorcière es-tu? Moi je ne te regarde pas. Et même si je te regardais, tu n'aurais rien à craindre. Parce que moi, après toi, je serais prêt à ne regarder personne. Plus personne d'autre que toi. Tu peux me croire, hein? Je n'ai plus rien à perdre. Puisque j'ai tout vendu, tout lâché. Et tout tient dans cette petite valise rouge à mes pieds. Pour te regarder, c'est râpé. À moins de changer de place. Tu parles. N'empêche. À moins d'aller jusqu'à partager avec toi le dossier de ce banc et le siège avec le dossier. À moins d'aller jusqu'à m'asseoir à tes côtés et n'avoir plus rien à regarder, mais tout à sentir. Sentir ton parfum et la chaleur de ta présence superposée à la mienne. Sentir ta manière à toi de remplir l'invisible autour de toi. Parce qu'on remplit tous l'invisible. Et chacun à sa façon. Je voudrais sentir la tienne. Tu détournes la tête? Pas gagné. Pas gagné. Je ne te le dis pas, mais je le pense si haut que tu l'entends et je me dis bravo. Bravo. Dites, je te dis dites, je te vous vois pour rattraper au vol mes pensées brillantes.
Tu détournes la tête encore. Pensant. Les yeux que tu as. Mais ça, je te l'ai déjà dit. Je l'ai déjà pensé si haut, on s'est compris, je ne vais pas me répéter. Je fais... Je vous aime, ma petite. Ma grande. Ma grande petite, si je puis dire. Et je le dis, je te dis, je vous aime. Je suis incroyablement blessé parce que tu me refuses jusqu'à ton sourire. Parce que même pas un merci qui serait pire que tout, mais un merci quand même. Ça t'écorcherait la gueule de remercier quand on dit je t'aime? Non mais je rêve, salope! Tu sors ton passeport? Le type à l'eau minérale prend sa place à ton côté. Il te demande un truc. Un renseignement en t'ouvrant son passeport. Tu lui ouvres le tien. Vous regardez le passeport de l'autre et je me dis... Merde. C'est pas rien de se montrer son passeport. Il y a tout ce que l'on est là-dedans, le nom, le prénom, le lieu où tu es né. Il y a tous les pays dont un jour tu as passé la frontière. Il y a tous ces tampons qui disent que tu as pris des avions, que tu as connu des décalages horaires, que tu as été hors du temps et hors de tes repères, sans balise de détresse, embrassé comme ta dernière chance. Il y a tout ça dans un passeport. Et tu ouvres le tien au type à l'eau minérale. Tu veux que je te dise? Ce type-là a plusieurs fusils. Et des tas d'épaules. Tu seras malheureuse, voilà la vérité! Je ne bouge pas d'ici. Je ne bougerai pas tant que je n'aurai pas trouvé quelqu'un à qui dire la vérité. Toute la vérité. Parce qu'un jour, il faut la dire, un jour au moins. À un parfait inconnu, pour qu'il s'agisse d'un parfait aveu. Il faut un jour au moins être capable de faire une descente en soi pour tout nettoyer. J'étais bien parti. Dommage. On se serre la main. Et dans tes yeux, copain, il y a tant de fatigue et de tristesse que j'aimerais te dire reste. Il y a des filles qui sont des korriganes et leurs yeux des maléfices. Leur profil vous cloue. À deux faces, je ne te dis pas. Il y a des filles qui font pousser les hommes dans les garçons et les loups dans les hommes. Toi et moi, copain, on n'est pas de ce bois-là. Demain, mon dimanche, je le prends pour un vendredi. Je fais pas de plan. Je n'irai pas forcément au Retiro, m'asseoir près du plan d'eau ou surveiller le chantier des jardiniers. Je n'irai pas me faire suivre par quelques types mal lunés. Je marcherai au hasard dans Madrid, au petit bonheur la chance. Sans rien traîner derrière moi que le souvenir de cette heure passée sur un banc de bar à race. Après les jeans et les whisky et le manque de sommeil. Sans rien traîner derrière moi que le souvenir de ton visage, mon frère. Triste et fatigué quand tu m'as dit « Il y a tout à changer ».